Mabwino kulikonse muli ndikulandireni ku program ya game plan pano pa Zodiac. Tadzuka bwino, tadzuka mwa Scorchers. Aliyense awakamba za Scorchers. In the program ya game plan imene tikuunikirana zokhudza timu imene ya Scorchers komanso kambapo nkhani yokhudza FDH Premiership. Makamakanso imene zikuonekera palali pano tiyembekezenso zotani Sabata ikubwerayi. Ine ndi Dickson Chivwati Gondwe posachita mndana ndomwe tinawo program ya talero ya game plan. Mena forozo dikati kwa ndomwe tinawo program ya talero game plan ndimlandire Bright Kanyama program ine. Thokoza kwambiri. Mfano zichula wire jambi. Ndezero da wiro jandoera. Mandibweteka. Thokoza kwambiri DCG kuti tiriso limodzi program yale. Komanso Eric Chiputula. Tabweraso tikambirane nkhani zimenezi zikunali kusagona. Akasi Malawi kena akubwera game ya Morocco. Ndi ma pressure bola anatha after game ya Malawi. Kupanikizika. Kupanikizika. Umayonera game ija munthu kunjenjemera. Amende. Shabilo, amene tina program ya talero ya game plan amene tikatikuunikana zakhudza ulendo wa Scorchers komanso menda fotokozera nkhani yokhudza FDH Premiership. Tiyambe Bright taona ndithu timu ya dziko lino ikufika mu ndime yotsiriza ya mpikisano umene wa WAFCON kwa nthawi yoyamba ndipo izinso zachititsa kuti anthu mdziko muno akhale ndi chikhulupiriro kuti ayi ndi zotheka makamakanso timu ngati atsikana kuchita bwino motere kugonjetsa Algeria 3-1 yangogonja pamasewera modzi ndi Zambia koma onse achina Ghana Nigeria akutumulidwa ndi timu imeneyi mwina kufotokoza pambe kuti kufikira kuti mpaka nafike ndime yotsiriza yakhala timu yotani kwenikweni. Yeah, I think yakhala timu imene kwambiri yadzidzimutsa anthu chifukwa I don't think munthu angalimbe mtima ndikubwera pano kunena kuti ndimayembekezera ine kuti Scorchers ikachita zimene ikuchita pakadali pano ndi anthu ochepa mwina afamu president okha chifana tiuza kuti afuna timu ifike m'masemifinal mwina chilipo chimene anaona but otherwise ambiri fe tinali ndi chikayiko ndikunena zimene zifukwa chonena kuti tione kumene timu yachokera especially ma group stages. Mene draw idatuluka munali ma defending champions 10 time champions amene nda Nigeria munali Zambia imene kumene koko yapitako ndithu kangapo konse yafikaso ndime zabwino komanso munali Egypt timu imene pa ranking inali yoti ili pamwamba kusiyana ndi ifeyo ndekuiona group ija even winali sakamayipanga analyze amanena kuti mwina timu imene titha igwerapo kamena kuchitako ngati mogunyuzana nayo inali Egypt otherwise sitimayembekezera kuti titha kuchinya Nigeria sitimayembekezera kuti mwina titha kupeza tapanga qualifying ngati ma group winners mpaka ndifika stage imene tafika so kandifunsa kuti mwina kumene tikuchokera kumwina yakhala timu yotani I think yakhala timu imene yadabwitsa anthu koma ndi timu imene even kudabwitsa anthu kwake ku performance yake ikukwanisa kupanga zimene apitira kuti akachite kumpikisano umene wa WAFCON. Nkhani yokhudza timu imene wakambapo Bright zina zimene mwina anthu timaona koma zimene zachitika zosiyana ndi chani mwina iwe china chimene wachiona kupatala zomwe Bright wafotokoza. Ndikukhulupirira kuti wakhala mpikisano umene timu yathu yakhala yogwiritsa ntchito zinthu zosiyana mwina approach yathu kumasewero pamagemu onse atatu amene tasewera ngati timu ya dziko lino I think choyambirira mwina aphunzitsana aona kuti tili ndi timu imene ichi sitingachithawe kuti tili ndi quality ya osewera ndi tili ndi osewera ena amene experience yawo ndi yochepa pa level iyi so chimene mwina chinatithandiza kwambiri ndi choti tili ndi every department I think tili ndi anthu ena ake amene akumanyamula anthu ena amene akuoneka kuti experience yawo ndi yochepa mwina ineyo ndinasangalala kwambiri mwina ndingobwera pambuyo pang'ono ndinafotokoza kuti tikupita kuku ndinafotokoza kuti mwina tikayesetse kuyimitsa Nigeria imene inali draw kenaka tikayesetse kuti mwina timenye Egypt fa Egypt imaoneka kuti tinayo pafupi koma mu group monse mucha amene tinali ngati timu yopanda mphamvu inali Malawi imene imapepuka ngati ni mu group mokamo
tournament yonse. Yes. So timaona kuti mwina Egypt ili pafupi ndife pang'ono. Koma timu ngati Nigeria ndi Zambia mudziwa kale Zambia ndi choka kale mwina zinangotilowa mmutu kuti timamenyedwa even timu iliyonse kandi under 17 ya anyamata imapezeka kuti tikuvutika nayo. So koma zinali zinthu zosinthika kwambiri ndi timu ya Nigeria game yathu yoyamba I think inatipatsa confidence kwambiri titapambana game imene ijayi. Inali game imene mutati muone sikuti tinangowina zogwera. Tactically I think tinali bwino kwambiri osewera athu anagwiritsa ntchito zimene aphunzitsi anawuza because anadziwa mwina masewero ngati amene aja kuti timenye mpira tikakamize kumenya ngati Nigeria tioneka kuti tapepuka because tikamba za quality yathu kuti si ambiri amene ali ndi quality ngati ya matimu a Nigeria yonse ija utha kuiona kuti ndi timu yoti department iliyonse mwina osewera wina aliyense anafika pa level yoti akumenya mpira woti ndi level yapamwamba kwambiri. So chimene mwina mutati muone game imeneja kocha anati tikhale ni compact kumbuyo tisalimbane ndi kuti timenye ngati timu inayo timenye mpira umene anthu afuna kuti aone kuti tikusalalitsa mpira tikhala kumbuyo become tikalanda mpira transition mwachangu chotsa mpira kupita kutsogolo. I think zinatithandiza kwambiri because timalepheretsa kuti amenye mpira wawo kutsogolo kumbuyo koma noti mayenda mwachangu. Game yonse ija timapanga zimene zijazi tinaipa timu ya Nigeria. Ndimuoneso kuti quality ya anthu awiri achawingawa ikutithandizaso kwambiri anthu awiriwa chifukwa chonena kuti mukaona kuchokera game ya Nigeria matimu ena anazazindikira kuti okay Malawi kupanga ataki kwambiri. I think anayamba kumasintha approach yawe ena amaganizo kuti tikhale kumbuyo. So akakhala kumbuyo mutaona magame onse amene amenyedwa akhala kumbuyo zikupereka mpata kwambiri kwa midfielders athu. I think ndi Lozi ndi Faith amene no amakhala ndi freedom kwambiri pakati pacha. Timu ikanena kuti tikukhala kumbuyo ikanena kuti okay tikutsalira muja nanga situpena tumakhalira chinyamwa changu ikutsalira ndio definitely timu inayo ikupressane idzibwera. So ikangotsekula ma space amene ajawa ikumapereka so mpata kuti timu ya Malawi ija kunena kuti no tikhale ndi ma space. So ndi anthu awiri amene sakumenya zofanana kutsogolo kuja. Tabitha ndi chabwino tibwera kwa inu. Yes mwina ndingomaliza ndatsapa ngono. Tabitha ndi zake temwa ma vertical lines aja akutithandiza kwambiri. Chifukwa choti tikangopeza mpira apa yewe chakuyenda kuchokera mbali kuthamanga kupita pa space behind defense. Mpira ungoponyedwa pamene pa grandmaster. Yeah. Mpira ungoponyedwa pamene paja yewe chakuthamanga. Ndemutha kuona kuti Tabitha ndi striker osiyana. Amene amabwera kutropa kudzatenga mpira kupita kutsogolo. So zikumapereka no advantage. Kuti chilichonse chimene timu inaitha kunena kuti tikamanga defend timu yatikanda advantage. Chifukwa choti ma midfielders nakasiyaweka kwa anthu awiri ma midfielders athu akukhala free. Akanena kuti tikupita tikwa pressure timu yathu ije makhala ndi advantage yomaika ma through ball aja atsikana aja azithamanga. Koma mwachidule nditha kunena kuti atsikana awamvera kwambiri zimene aphunzitsa kwauza choyamba. Chachiwiri si nthawi zonse noti kumaona kuti sikuti ndi show ya Tabitha ndi Temwa basi. Koma no chifukwa choti mmene ndafotokozera kuti transition tikumayenda mwachangu kwambiri. So izo kuti pamakhala kuti pali coordination between anthu amene akupereka mipira ndi wacha. Ndekuti as a team tikumenya zija zoti zatithandizira kuti magame onsewa tichite bwino. Chabwino tibwere pa masewera amene achitika dzulo. Ndi chani chimene munaona kuti Malawi inachita cholondola kuti mpaka igoletse zigoli zitatu ndi Algeria. Masewera amene mwina ena amaona ngati kuti mwina Malawi itha kupepuka. Ndi chili chimene afazili ndi ena onse achita cholondola kuti chimene mpaka ipambane zigoli zimene. Choyambirira ndimayembekezera of course ine kuti Malawi igonjetsa Algeria mwanjira ina iliyonse chifukwa kutengera ndi kumene tikuchokera. Tasewera ndi Egypt posachedwa pompa ma group stages. If you look mpira wa Egypt and Algeria
kutengeranso kuti akuchokera the same region sikuti umatayana kwenikweni then mayembekezera kuti I think ngati angabwere with the same mentality imene anabwera nayo game ya Egypt ndikuseweranso game iyi zitha kuwathandizira komanso looking back at game imene tasewera ndi Ghana approach yake inaoneka kuti inatithandiza kwambiri Scorchers zigwiritsa ntchito mpira umene wafotokoza kwambiri Eric kunena kuti transition yathu kumakhala yachangu pena umakhala route 1 ukangobwera kumbuyo kucha ma defenders akwe zakalemanso ndikumenya mpira uchi and the good thing is kuli ma player ena kawiri atatu amene in our line of defense sakumangotaya mpira ucha mwachitsanzo Irene Khumalo. If you look at mipira imene Irene Khumalo kumamenya pena kumatu kakhala kaone kumana kode wangotaya koma kumakazindikira mpira ucho umene ukafika ukapazora akafika pa Temwa or kupena wafika pa Tabitha zimene zikuonekeratu kunena ora sikanachi auzidwa kunena kuti matches tikufuna tizimenya ngati a unit let's utilize zimene asungwana awiri wawa ali nazo which is strength speed and the positioning yawo ndi yabwino kwambiri. So these two girls have been a difference dzulo. They were the difference between Ifeyo and Algeria. Let's face facts. These two girls agwira ntchito tamandika kwambiri. However, it is also a tactical genius imene alina inayo afaziri ndi aphunzitsi awo kunena kuti how can we get the best out of these two players? Now, that's why anthu aja akumadula midfield. Midfield yathu yes ndi yabwino ndi yamabowlers okhaokha. If you look at Rosie, if you look at Faith and Chikondi Gondo has been exceptionally good magemu awiri amenewa. Even akabwera mo Letitia, akabwera Majina Nguruwe, good midfielders. But however, we cannot use them all the time. Chifukwa chonena kuti tikhala kuti mpira uja tingokhala nawo tingoseweretsa iwo ajafuna ponderane Majina likes kumaponderana but we have got two players kutsogolo kwathu amene if we use them to their full potential to their full capacity zitha kutithandiza. So ndikhulupirira kuti this is what Afaziri told them kuti akuluakulu give them apaseni mpirawo apanganawo chilichonse chotheka kuti tipezeka kuti tapambana. And if you look at mene tasewerera dzulo utakuona kuti apanga create ma chances ambiri ma chances amene mwina amasowa magemu ena onsewa. It's just unfortunate kuti mwina atapambana ndi zigoli zitatu koma dzulo tapanga create ma chances ambiri tafika pa golo kwambiri which is good and kufika pa golo kwambiriko tafikapo chifukwa these two girls coordination yabwino between the midfield the defense ikadula midfield kumenya mpira kutsogolo atsikana jamagwira nawo ntchito mpira uja. So kwa ine I would say kunena kuti it's a proper discussion between the coaches and the players kunena kuti okay this is how many tifuna game yathu ichitikire. And if you see even Fazili anadandala kuti the first 10-15 minutes sitinapange zimene ife timafuna kupanga which is mpira ujano kuti ukafike pamene poenderera tina of course 7-8 minutes tinazapezeka breakthrough imene Tabitha naika mpira kumbali. That is how the Scorchers is supposed to be playing. Ndi pomaliza ndimafuna nene kuti there are some people amene they have got maganizo nena kuti Scorchers sikumenya mpira wabwino ikungopambana ndapangako argue ndi anthu ena koma ndikunena kuti that is their approach. Look at how we won the 2023 COSAF. It's more like a blueprint kunena kuti timapanga chonchi. If you remove Temu and Tabitha from that team check many team ya team amenyera it's a different type of football. Faimafuna ipasirane iponderane itere but when these two players are in there it's a different ball game altogether because amadziwa kuti okay abwera anthu aja let's send the ball agwira ntchito mwachidule timu yathu kudalira awiriwa. It's a fact iyoyo ndi fact tikumenya as a team koma we are utilizing the strength ndi kuthekera kwa sunga awiri. Okay ndimafuna nagasema mabanga agio ndi anthu kuti ndifunse kuti mpira wabwino kwa iwo akuti ndutsi opasirana sizona mpira mmene ino mwakozera ngati makochi matimu amamenya mpira osiyana even munaona matimu ngati Italy mmene inatenga wodika timu ile yonse wakhandika seweredwe kake sikuti chimene chichi chikwenera ndezo zakunena akanyama zawiri zomugwiza nazo. Okay ndimafuna kukamba ichi choti kupatsirana che chikwenera choka mutu mwa amalawo kunena kuti mukapatsirana kwambiri ndekuti mwamenya bwino ndimene amanenera anthu matimu amathoka ndi approach yonena kuti adzi kugunda anthu atatu zigoli zawo kumaona mwina 90% ya zigoli zawo kumangochoka kumbuyo midfielder kugoletsa ndimene mpira umakhalira matimu onse sangamenye mpira ofanana ngati izi zili kupanga zikuti thandiza ndiye kuti tikumenya mpira wabwino. Komanso on top of that DCG game ina ili yonse imakhala ndi game plan yake. You cannot just matula kuti fati ndamenya ndi Ghana chonchi and then next game tizamenya so chonchi. Game ina yonse imakhala ndi approach yake chimene ndonena zinchonena kuti
if you look at game imene timu ya Malawi yapangidwa criticize kwambiri ndi game ya Ghana. Inapambana koma anthu anayipanga criticize kunena asina menye bwino ikungomenya mpira kutsogolo ingomenya waphuphupu. Naona magrupu anthu akonena ingomenya waphuphupu. Now here's the thing. If you go in that game and say ife tifati menye mpira wathu salaries sikukwanitsa. Because that team ya ife ya Scorchers iji ndigwizane ndi point imene anena Eric kunena kuti some of the players amene ali mu team imene mujamu ali ndi kuthekera kumenya mpira umene tikumenya nawo ife pano. But if you change mpira uja ndikauza tama pasirana muzipanga chonchi, you won't get the best out of them. Chifukwa chonena kuti si mpira umene iwo amaudziwa. That's number one. Number two, the way mene masewerera depends on the opponent amene ukumana naye. Mwachitsanzo, let's go back to FIFA World Cup final. Spain versus Argentina. Game imene jayo, we all knew kunena kuti whether one likes it or not, Argentina will be chasing that game. They will run 90 minutes. Chifukwa chonena kuti mpira wa Spain nduti ndumene uja amapasirana. Koma kuti mupite mukafuse Argentina ja kuti kunali kufuna kuti muzithamanga akuzani kuti ayi sikufuna. It's because anyhow they are better than them when it comes to approach yajan. Iyo pasirana mpira ija. And now Argentina, for Argentina to win that game, they needed to use zimene kugwiritsa ntchito ifeyo ngati ma Scorchers. Tisamenye nawo ife tizingomenyani pa Messi, tizingomenyani pa Alvarez. Ndiye first tukunena kuti Messi watu tikumpasa tabisa. Tema athamange nawo. That's the approach meti nayo. And in I believe kunena kuti if we continue with this approach, tikalandira sunganali nacho chinthu chichi. Okay, mwina tibwere nkhani yokhudza red card. Red card ya Rose komanso imene inapita kwa Algeria. Inafika no pa 10-10. Poyamba inali 11-10, 11-11, 11-10 kena ku 10-10. Inali ndi kusintha kulikonse mbali ya masered mbali ya timu ya Malawi. Yeah, inali nawo. I think titagoletsa kuti tatsogola. Tili ndi munthu wina oti tikutsogola kuchuluka tili ndi manamba zochuluka ground muja. Ndimaganiza kuti mwina ndikanatha kuona aphunzitsi atayitana kanthawi kena kake mpira jona umapeze kuti mwina wayima atayitana kuti tisinthe na approach because mmene tinalili ngati tili 11-11 sitinachinye ndi approach yathu yoti anthu aja achepa komanso ifeyo tachinya imene okhayo siyana. Because chifukwa choti mutati muone mpira ujona dzamba nokhanga tikutivuta though tinali ndi numerical advantage. Ndimayembekeza kuti aphunzitsawo zoti atsikana tikhaeni kama tisunge mpira. Chifukwa chonena kuti magemu amene ajawa chimene chimavuta kwambiri magemu ukakhala kuti mukungomenya anyhow komano anzanu alipo ochepa ndi pamene mumapeza kuti mwabwezetsa mwina masewero aja kubwezetsa ngati munaona iwo aja anadzapeza chigoli tili kale tili ochuluka of course kuti tili ndi red card ije bwera komano I think approach ije kana sintha kunena kuti tisathamangitse zinthu chifukwa timapitirizabe umathamangitsa zinthu tikutsogola komanso tilipo ambiri. 1-0 ijenali yokwanira kuti nthawi ina yake anthu aja tikamenya kwambiri atopa afika pote atopa Mukatani tikasunga mpira kochuluka kapena munjira ina mbinero tikausunga mpira mochuluka anthu aja atopa chifukwa choti timangoyenera kuti tiusunge kwambiri mpira uja tisathamangitse zinthu chifukwa tinamba umathamangitsa zinthu koma tili kale ndi advantage ya chigoli komanso tili kale ndi advantage ya moto. Ndeti mapeza kuti kawiri katatu talanditsa akubwera tingotenga kamodzi tipatsirana kawiri katatu talanditsa. Inali game yoti tikanayipha bwinobwino tikanakhala kuti tayitsitsa game ija koma noti kuusunga mpira uja dzikhala ndi ife tisapatse advantage yoti mpira uja ausunge. So zinadzapezeka kuti chifukwa choti mathamangitsa zinthu atsikana aja mwina sanauzidwe panachitikano mistake imene ikanatha kutipatsa disadvantage mu game iji ya red card ikanatha kutipweteka red card iji. Mutati muone second half abwera Algeria aja zimene amanena Buju mutati muonetsetse mapuleya athu ena amachokera pa bench paja ena analipo mu ground muja kuti umakhala bwanji comfortable pa mpira osewera ena aje. Of course ena angati achinatemwa aja ndi anthu onena kuti under pressure amamenya achina Faithiwa achina Rose koma panali ena kuti amachokera pa bench paja ena anayamba game ija ndi anthu onena kuti simunganene kuti mpira ujazi usunga kwambiri kuti paphazi adyetsa njomba apanga zambiri mbiri ayi koma mutati muone timu ya Algeria iji
Algeria inali ndi mapuleya ambiri onena kuti kukhala ndi mpira paphazi anali comfortable bwino. Technically they are good. Yes, anali bwino. So zimene zija zikanatha kutipweteka mwina ono zinangotengeranso individual players komanso noti nadzasintha mwina approach yathu yoti mipira ija tizingotaya poti nafika pena poti munthu uli kutali ufuna kukakamiza kumenya kungotaya mpira uja nde ndikukhulupirira choncho komanso mwina ndimaganiza kuti mmene tinalili koyamba tilipo ochuluka olopa red card paja kuti red card yabwera kumbali yathu ndimaganiza kuti tikanasintha mwina mmene anayipangira form shape yathu ya team chifukwa takhala 9-9 mu ground muja then maganiza kuti chimene mwina tikanachita kuti timu ija tikhale ngati kuti tayipatsa pressure kwambiri komanso tayitseka nangasi imakhala ndi mpira kwambiri akanambweza ndimaganiza kuti akanamubweza Tabitha abwere ngati pa midfield tikhalebe ndi atatu pakati fo mpira unayamba kutivuta pakati pache tikhalepo ndi atatu yewo jando wabwinobwino atha kumenya pa midfield mumaonanso akadropa kubwera pa midfield paja amatha kusunga mpira kudyetsa njomba kupereka mapasses so kunchotsa asimenye kumbali kuja abwereno ngati ma striker awiri ndi temo cholinga chathu chikanakhala chonena kuti tidzingo tikapeza mpira tika mpira uja pambuyo pa defense yawo ija ndi cholinga choti anthu awawa dzingopanga sprint ndi anthu oti ndiothamanga kwambiri koma no zimapeza kuti tili ndi atatu kutsogolo kuja pa midfield we are outnumbered tili ndi anthu ochepa iwo aja alipo ambiri pa midfield so ndifa zinapatsana advantage yoti achinye chigoli chicha game ichi zikhathwa and zinali zachiopsezo wina aliyense mwina amaopa yes kunjenjemera kuti kodi chichitike ndi chani so mwina kusintha kumene red card inabweretsa kuthokhala kumenenso mwina tikanatha kuthana nako kuyerekeza ndi mmene zimadzayendera pena pake kuti zimatipatsa mantha kwambiri mwina mwangotseka kumene kanema wanu iyi ndi program ya game plan nkhani yake imene tikunena kuti yakula mawa uno ndi nkhani yokhudza timene ya Scorchers yomwe yafika ndi yotsiriza kwa nthawi yoyamba ikhala ikusewera ndi Cameroon tikabweranso tikhati kupitira ndi nkhani imene komanso kuonapo zokhudza FDH Premiership. I'm very, very, extremely, very happy, and I'm telling you, I've been in this coaching career for so long time, and I've made some achievements, but this one, reaching finals of WAFCON, is something that is extraordinary to me, and I'm happy, and I'm telling you, I don't believe it that this has happened, and all I can say is I thank God for this achievement. I thank everyone who have, contributed. I thank my fellow coaches, players, and most probably I thank the president of Football Association, Fred Dyer, for putting effort, his energy, his ideas. If I cannot mention about him, I think I'm wrong. So I'm happy, and I think I also praise the Lord. The match was a difficult one because both teams were fighting for to go to finals, and we started not
average performance, I think, in the first half because we did not start the way we started with the previous matches. But all in all, players actually they were fighting, looking for early goals, so that I think we can settle. But it was very difficult for us. Sometimes we could make some easy mistakes here and there, but still I had the confidence with the players that I think the goal will come, and maybe if we settle, if we play our usual game, I think we're going to score. So came second half, I think we had also catched up, and I think we started playing our game. And the end of the game, I think we won 3-1, which is good to us, good to everybody, good to Malawians. We have proceeded to finals, which is good for the first time. Women football in Malawi, I think, reached WAFCON finals. So this is very important to us, to all Malawians, and yes, we're waiting for this game on Sunday. I think we also try to, to play well and maybe to get something to win, because this is now a final stage. So that if we play well, we play to win. I think we're going to be very happy. I'm very, very. Mphunzitsi wa timu ya Scorchers Lovemore Fazili amanena kuti chiyambire kuphunzitsa masewera ampira wa miyendo akangoyamba kumva mmene ndikumvera pano kuti mpakana kufika ndime yotsiriza ya mpikisano ngati umenewo kuti atsikana aonetsa kulimbikira kwambiri pamene sozasiyana ndi zimene ena amatha kuona mu timu imeneyi amwina pa zimene alankhula Afazili. I know kuti mwina ndi program ina koma ndi sister program tomati Sports Access ili mukidziwa pamene pamakhala ena akamata Gome ya Henry Gome amene ndikanakonda akanabwera kuzapepesa chifukwa taina akadazayankhula kuti kocha atichedwetsa koma I think what farm did kumbweretsera omuthandizira ena ndi ena kuti mwina azipititsira maganizo I think izathandiza kwambiri and Afazili you have done the nation proud and you deserve all the praise that you can get. I know ngati mukuonera ku Morocco kudos magwira ntchito yabwino kwambiri ndi the entire technical panel kumayankhula kunena kuti sanambe afirako chonchi kufikira pano tivomereze fati kwadziwa track record yawo Afazili mwina nkutheka akuganizira back kumene anapita ndi timu ya Scorchers ku Kosafa kumanena kuti mwina that feeling is beyond imene ali nayo pakadali pano chifukwa let's go to the game imene anafika ma quarter final ndikupambana ndi Ghana. You saw the pictures. He was so emotional mpaka anapeza kuyiwala ma scores kusonyeza kuti munthu anakondwera kwambiri. So ndigwizane nawo kunena kuti olokhala ine okhala wina aliyese even ngati neyo tindili kutali chonchi ndimakhala feeling imene kumunyenjemera game tikuonera manjenjemera zinthu zimene ndikuona kuti ngati ine ndikuva chonchi what more coach alipompo akuona zimene zikuchitika. So Afazili congratulations to you, tagwirani ntchito kuti mmene tikupita final. I think mutabwera nacho nde basi mukhala kuti mapuloti munalandira aja mulandira ambiri. Okay, pano kwatsala step imodzi kuti chinthu ichi ndichitenge ndipo sitikukayika chinthu tichitenga munanena bwino ndachambwinja maprogramu amene mabwera mbuyo mbunja makamaka achambwinja amachita kutsindika kuti azikangoti kwapula achambwinja koma anapazaoneka kuti ayi timu iyi inapita umene kumokonzeka komanso yadabwitsa Malawi ambiri. Tikaona kugonjetsa Nigeria 3-2, takugonjetsa Egypt 3-1, kugonjetsa Ghana 2-1, komanso kugonjetsa Algeria 3-1, takugonja kumasewera modzi ndi Zambia. Pamene kubwera ndime yotsiriza kena tionepo za Super League amwena kwamba motani mwachangu tisanaone mu waisho shamene. I think ndi masewera amene psychologically osewera akuyenera kuti agwiridwe because ndime ngati imavuta chifukwa chonena kuti osati kuti simuli bwino nthawi zina koma nokuti mwina mentally psychologically mwina sana kupangeni prepare bwinobwino because magame ndimatena kuti magame mumawina musanamenye mukakhala kuti akukonzekeretsani bwinobwino makamaka mbali ina ngasita ona kale kuti kumbali ya physical zili bwinobwino koma no kumbali ya ngasindi game imene
aliyeseno amakhala mtima uli mmwamba kuti ndikangoti ndawina ndikatenga ichocho. And matimu ambiri amene ali ocheperapo mphamvu ndi chifukwa chimene amatha kuluzira final, amaluza nkhani yake imeneyi, nkhani yokhudzana ndi mubongo. Then ndi nkhani yonena kuti awakonzekeretse. Mutha kuona kuti titamenya magemu I think awiri, tinamenya ndi Zambia. Zambia I think inali yachitatu. And game inaso imene I think zimangoenda mmutu mwathu kuti Zambia timaluza naye, timavutika naye, and zinachitikadi m'masewero aja. Tinapita ku quarter final, I think quarter final, yes. Inalinso game imene sitinayambe bwinobwino chifukwa chakenso mutati muone osewera aja anali kuti mwina palika test kena kake for the first time mutapanga qualify, mwina kwina kuja timangomenya kuti tafika kuno kuti mungomenya, koma pressure imabwera apo no mukamapita kutsogolo, pressure imamba kukula. Ndi zinthu zonena kuti aweke ndatsika nawo. Ena ndi ana achichepere amene tinaona kuti amachokera pa bench aja, ndi nkhaniso yokhala nawo pasi kuti azikhala ready. Mutha kuona kuti mwina tima mistake tina, positioning discipline imadzaoneka kuti kuvuta ana ena ake amene anadzalowetsa aja, munthu akuyamba throw in yeyo angoyima pa yekha mphunzitsi kuchita khanga kuti adzimuuza chilichonse chimene chikuchitika ground. Ndosewera bwinobwino, koma no pali zinthu zina zofunika kuwakonzekeretsa kuti sikuti angopita kuti akakhala pa bench kumaonera Tabitha ndi Temwa, koma apitanso kuti akagwiranso ntchito ngati ya dziko. Ndi zinthu zina zimene titha kukonzekera, komanso moyang'ana kuti kodi opponent wathu akumenya motani. Enanso ngati osewera ina ngati ayinasimenya, I think pali zinthu zinaso zofunika kuyankhula nawo kuti ndi osewera wabwino amene tikundalira kwambiri mwina makaunta kuthamanga ndi mpira, koma last touch I think atangoti wayikoza zitha kukhala bwino kwambiri, titha kuwapweteka moyipa kwambiri matimu kuyerekezanso ndi mwina mmene zikukhalira. So ndi tinthu tiwiri titatu toyenera kugwiramo mu timu imeneyi kuti ino tikamapita ku final I think tidzakhale tili bwinobwino. Nduna ya zamasewero Alfred Gangata atasenza speaker yawo kuimba kusangala kuti ayi timu yafika ndi yotsiriza, ananankhulanso kumeneko akunena kuti nthawi yokukana si inoyo, anthu agwirane manja aonesese kuti chinthuchi chabwera kuno kumodzi. Zomwe anankhula Gangata. I think in the speech yabwino imene anankhula Gangata nduna ya zamasewero my people football anatelo sort mom okay no anatelo so good evening yeah ayankhula ndi two speech yolondola, koma nimaona ngati kuti nangasi I mean timu ya wina Gangata akuyankhula zimene zija he needed to address anthu amene akunena zimenezo. The platform I think kwa eneo was somehow not proper for kuyankhula ma players is wakhudza, koma no the message was very clear. Izizi situkufunika soturesepo zokokana timu yafika ma semi-final, ikumenya game ya ma semi-final, mama osi social media game ili madzulo akuti awabwera ko bwanji zinatani asizinali bwino game ili madzulo nkhani yoita kawa ndi ya genuine kasi ya genuine, koma amini tipase mpata timu isewere. Nakonda zimene anayankhula apangeneni ndo itatha game jawo timu ija yawina soba ndeti tibwerereni zija. But otherwise I think it's good kunena kuti timu yathu yapanga I mean pazonsezi timu yathu yapanga qualify yafika final. Ndigwizane ndi Eric kunena kuti final idzakhala game yovuta kwambiri chifukwa utakuona timu yetu kumana nayo yafika 4 times in the final. All of those times agonja, and the 3 times I think agonja ndi timu ngati sindikula kuti is almost 4 times yose agonja ndi Nigeria. So mwina ulendo ono atakhala kuti afunanso kuti achite zinthu zakupya. If it's our first time we have got nothing to lose. If tapanga achieve zimene timafuna tapita ku FIFA World Cup ichichi ngobwera icing on the cake. Nde asungwana wangu pita memuja they should enjoy themselves akamenye. I mean at the end of the day chinthu chabweresa kuno we are all going to enjoy no matter what happens. Situ kunena kuti asachite aim high, they should aim high, they should win it, and they failed to khulupira kuti titoka pambana final minute. But whatever happens we are so proud of you asungwanatu as coaches, and the whole nation is so proud of you. Chabwino ndi zimene zokhudza timu ya Scorchers ikumana ndi Cameroon la mulungu likudzali kumene kundi ku Morocco kufika ndime yotsiriza kwa nthawi yoyamba komanso kupita mpikisano umenewo kwa nthawi yoyamba. FDH Premiership mwachangu kwambiri ena otola mapoint atola ena amene akutayabe
Craig ndiye apanikizika ili pansi penipeni 5 koma ikulowera kudedza. Ili ndi ntchito yayikulu kwambiri timu ya Craig. I think mutati muone maplayer ndiye ili nawo abwinobwino. Sikuti ndi osintha kwenikweni ndi omwe acha amene analipo last season. Komano sizikuoneka bwino. Ndiye padedzapo ndi malo ovuta kwambiri. Mutati muone matimu ambiri kandi dedza Dynamos pali mitundu inapita komweko kudedza zikuoneka ngati kuti timu iliyonse yogwiritsa ntchito padedza ngati pakwawo even Kamuzu Palace pajana tawapo inkapenyera Haina miyendo matenti. pajana tawapo inatawa koma Miyendo matenti. inatenda koma Kula nthu kwa shawa kuti chichokapo. koma kwambirira zinkayendera kwambiri sindiudziwa kuti pamakhala bwanji padedza so ndi ntchito yonena kuti ndi mtunda waukulu kwambiri. I think akhale masewero ovuta kuti timu ya Craig Sporting kwakumana ndi dedza imene panopo ioneka ngati kuti yamba kudzitolera inamenya Bullets yapita Blantyre Yakamenya ndiye khaya wanu. yakamenya ndiye khaya Mako 1-1. chiwaya. Yes Wabwino wayaka moto kwambiri ndikukhulupirira kuti ali ndi ntchito yayikulu kwambiri kuti timu ya Craig. ashawa natawa inu najipo Ndizoona ashawa nayo taya. Ifeyo padedza pano. Nimene zitachokako. Mapazi, miyendo, sati umamvepera kuphwanya kutentha zonse pakamodzi. Padedza ndipo uvuta kwambiri. Taona ndithu masewero naso amene achitika Bullets 2-0 ndi Chitipa koma zigoli zomabwera kumapeto. Anyirenda kuti yayi tiri makora waka akuteka. Inali game yovuta of course. Inali game yovuta because you know matimu akamakomana ndi matimu akula ku Silver Strikers Wanderers Bullets imakhala nthawi yoti apange dzina. Ndimakumbukira ine ku Blantyre ulendo ine wake there's a certain player I think anabwera ndi Songwe Border United pano I think ali kudedza Dynamos ngati sindikulakwitsa timati ndangumira dzina komano adadziwika chifukwa cha game imene anasera ndi Bullets. And athanamita nomwe sadi kuja kumpatsa ndalama kutere kenako ekha yakumtenga kenako apali kudedza zasadziwika bwino kwenikweni. Ozofupidwa zija. Zasadziwika bwino kwenikweni. So imakhala game yonena kuti game ya Buligos ndi Wanderers. Fahad ujama chinomwita iwe bwera kuno. Tikupasa ndalama bwera kuno. Sizolapika chapasa sizolapika of course pena zimatha kukhala zopanga koma zabwino. Koma timanena kuti game imene Bullets ukamenya ukaronga it's another test imene akuyeneka kuti iwa basabize kwambiri chifukwa chonena kuti kukaronga ndi bwalo limene limakhala kwa timu ina iliyonse especially matimu akuluakuluwa ukoza kuona zimene zinachitika mu top 8 muja ukoza kuona even zimene zimakhala zimachitika matimu so Bullets ikamapita kumeneko I think ipite ndi approach yonena kuti bwalolo akulidziwa komanso timu imene akumana nayo si timu yophweka kuigonjetsa. Chabwino Eric komanso Bright akapapo zokhudza FDH Premiership koma anthu akuti bwanji mmene zikuoneka tinacheza ndena mu mzinda wa Lilongwe Vivi the viewers voice. Ndine Gresham Kamteza supporter wa Silver Strikers monga mmene maonera pamene paja kuti tawinadi zone naimenya Craig 1-0 zeneyo kazi goli ziwiri mmene okha 2-0 koma sindidziwa ma decision amene marefa amapanga ndi mmene zachitikira muja tawinabe 1-0 tapeza 3 points. Kama ile nali bwino kwambiri popeza amene amapanga decide sindichota maona chani koma to set the fact the one amene wasala bwino mpira amene naona ineyo ndi Nixon Masi maplayer onse na wanali bwinonso koma anapenya bwino kwambiri anali Nixon Masi ndi amene ndimayembekezera kwa ineyo kuti akhala man of the match ndiye popeza anthu amaona amene amaonera mwinamo koma fielding of players coach ndimayembekezera kuti akakhala ground uja amaona kuti awa wiki ino amenya training yabwino tikakaika pa ground akamenya chani akamenyanso bwino ndiye kuti nene kuti aya pasipanali bwino apete ayi kozi chama amadalira anaja amadalira mapuleza ake kuti tikakaika awa akamenya mpira wabwino ndiye timthokoze koji kuti adadalira anaja kuti akazamenya mpira wabwino. Ineyo monga supporter wa Craig zakhabezo ndikuza ndimene timu yathu ikuyendera ndipo komabe sikuti tutachiyembekezo yayi zabwino zikubwera ndipo ifeyo muligi mutilipo ndipo sikuti
kuchita manthu eneyo koseyayi mmene tili pamene papapo ifeyo zathu zikhalira pabwino inde gemu yativuta 1-0 komabe tikaonetsetsa timu yathu nde yamenya mpira aina zimamembekeza zimene zachitika pa mmene amankhulana patayi 3-0 kapena 5-0 koma ndi 1-0 movutikiraso koma mmene ngati support wa Greg ndikukhulupirira kuti ifeyo sitikutuluka tikanakamba zoti tifuna mapuleya ndeti nawo ndithu abwino koma anonkhani tingonera kuti zigoli ndi zimene zikuvuta kuti feyo mafinishing azikhala kuti akupezekapo Cleveru kunena mosabisa ndi puleya wabwino ndipo aliyense amadziwa kuti iye ujayo chabe machazisi amene amapeza satifuna kuwagwisa ntchito akazana agwisa ntchito gemu iyi tikanawina iwowo tiyamikabe kuti enawo adraw apezabe 1 point kumabe ngati ineyo ngati supporter zandiwawa funa kuti tamenya magemu ambiri komabe tili kupasi kwenikweni koma ndimene zinthu zake zikuyenderamo ife sitotabe chikhulupiriro yayi ziyenda ine ndisikoko banda gemu yalero ndimo yale inaliona kuti tingodutsa inaliyo win nati nde mazaona kuti komalizira kuja kupezeka kuna kuti magazi achabweza chabwetereka kwambiri chabwetereka kwambiri chifukwa panopa zimene kupanga wandera zino zimene kuna kuti timapezeka kuti tili bwinobwino timu ija ili bwinobwino ndalama zilipo china chilichonse tinayamba bwinobwino mawina tinali pamwamba ndoti pamene siliva yawinamo ndikuti tioneka kuti tarani tatsikapo of course titonena kuna kuti timu imaoneka kuti ili bwino and even olomene mamenya bwino kwambiri koma ndotapanga kusiti chigoli chija okay chachikulu tinaona timu ija chimene chikuvuta kochi wathu ndi pressure yonena kuti afuna player winene sazirani azimenya koma ndikuzeni chonena kuti kwabwana bwino munthu sumasiya yani sumasiya ntchito manipeze ngati uli ndi timu imene kuyamba first 11 yako imene kuwina season ichi imene ija isingomenya ngati mwina wina ako apweteka ndi pamene ungasinthe kumuyika ko wina wake olo ngati pali zina zake mwina maplayer anofuna azimenyako kuti magemu ngati makapu tijani meze ndimafuna mena amapangira maplayer matimu ako jaja makapu achimaona kuti iyo timu ija komenya sana manipeze otani simazi mafuna tarani taziwe koma nanji khoyiki ndirama ndizambiri ndio zomapanga zomayeserera komati chivotera anthu ayankhula jani no aina sanudi aja amene aja naonako gemu ina yake yauche timamenya aja anazamuoyesa kumalizayo aina sanudi aina kali atacha ndaakuluakulu mene kujako ukuwasiya panja amene aja season yawo iti amenye ndino imwene ndiyamawa ndaakuluakulu kale ndio kumasiya panja akamenyera kuti nainenoti akamenyaso anthu aja timu ije mapeza kuti asinda ili bwinobwino nainafunika anthu amene ajawo azamenyesa amene akuoneka kuti akuluakulu aina sulumba aja azamenyesa amene ajawo amene oti amati akalowa amayisinda gemu ichi njolo zimene aja zilipindulira ndifanda kuti tikapanda kumamenyesa amene aja zilivuta kwambiri ndekuti tizingomenya madraw tizingotani ndetiyambaso pombano muona anthu metu yankhuliramba pombano tiyamba kutani kunyanyala ndifanda pamene timaona timu ija iliyani koma madraw apa pandayi tailuza kuje top sport ija ndekuti apa tiyamba nokukanganyana kuti nanga silivota timu ine project iyi amene ikondera ndekuti silingayipezeswe ija nimayionenaso of course komano ekhaso nimayiona kuti ili bwino kwambiri mumaziwa zinthu zonena kuona kuti matimu aja mawanders ekhana zachinyama ufulumira wanipeza timaona kuti ndekuti apa pakwatsani kungonjeza yani kungonjeza zigoli kuti ekhayonjezere zigoli ndizo zamene zigoli kuti matimu osaja abwezere basi wanipeza ndekuti yaleroli komanso iyolo inali pano ya silver timayiona kuona kuti kilekiso imazatani imazabwera moti kuti silver ita kuwina zinakaitsaso kuti nake timangona ngati magemu osatotraki mazina anga ndi Stanley Tekete ndi fukuzi masakura big place tikagamba makamaka zokuti masewera lero masewera amene ali masewera abwino kwambiri masewera amene no tikhoza kamba kuti matimu awiri onse anatengesana first half inali draw 0-0 kwabwera no second half zinazo no game itakana kuno timu yakulu makamaka timu mwe arandi awiri ndi Masters of course nangoyenera kuti chite mulete mfoti no mpira muli loss and win neza khalira matikhoza kamba kunazo no ligida na imbo singawo iruzi kuti no amene ali patuku ndani no matona kuti no benefit can happen in football of course matimu amene no tikhoza kamba kuti no matimu amene ali musi wa kudenda pali Deza pali Sivo pali suma matimu ena ndena amene no ang'ono ena tikhoza ndi akulu pano pesa no as of now tikuna kuti akuvutika the struggle maka kuti afike pa maka football chifukwa cha magawo awiri angapo koma no mumpira tikhoza kamba kuti chonse nchoteka ndithu akubwera ndithu popeza kuti no tinakali mu maka first round visit so chichonse tikhoza chitika kufuka chimene ndingakuuzeni chokhudza kuda tikhoza kutero kuti wapepesa koma no pakupepesapo iyeyo wazindikira chimene amachita kuti kumene amapita sikwabwino sitikudziwa kuti chimamulowa mumtima nchani ifo kuda
loseshoza kwambiri komano pozindikira kuti iye samachita bwino atakumana ndi akuluakulu ngati bodi ya timu ya masters atamuyika pasi anayesetsabe kuti ineyo akuluakulu mundikhululukire pa zimene ndimachita sindimayachita bwino yayi atapita ku training bodi yonse ukamuuza kuda kuti apepesenso ku matimu mapuleyers ake anayesetsabe ukapepesa koma zitatero mapuleya ena anamvetsesabe ena of course sanamvetsesebe ndipo nkhani ikupitabe chitsogolo komano it was confirmed kuti kuda anapepesa mtundu wa Malawi bodi member ya masters komanso mapuleyers ake a masters anapepesa ndithu kuda apa pabe tili naye limodzi koma little by little tikhala naye kufikira kuti iyeyo aziserana kuti mwa masters kufikira kuti chiganizo chimene azake anamuuza kuti tikuyankhabe pa zimene zidachitika liwololedwabe kusogolo kuno kuti mwina mwake china chake chikhoza kusintha mitundu ndi kalonga yathera 2-1 yawina mitundu kalonga yafa panthawi imene kalonga inapita pa mitundu imene zathera yathera 2-1 Vivi, the viewer's voice and kupereka maganizo awo zokhudza FDH Premiership waishosha ena kuishosha bwino pamene ena kuishosha mopanikizika kwambiri tikanganaso ndimene log table ikuonekera ena afinyika pamene ena kuoneka kuti moyo notsopano ukunkanibwera mwachitsanzo timu yadedza inapanikizika koma yayi tsopano yakhangati kuti yakwerera kumwamba pang'ono kwa masewero alipo loweruka komanso la mulungu likudzali pamene tikuyamba kuti kuli masewero pakati pa Chitipa ndi Luwana Mitundu kumene kuti kuchitipa Silver Strikers zikumana ndi Ekhaya FC kumene kuti ku Silver Stadium udzakhalanso mpira wabwino kwambiri umene Red Lions ikusewera ndi timu ya Moyale Barracks Army Affair imeneyo kumene kuti ku Zomba Stadium. Mafco ikukumana ndi Masters FC pabwalo la Chitowe kudwangwa kumakhala bwino imene kumukatolako 3 points kumakungoenda ulendo umawawa kwambiri. La mulungu kuli Karonga United ndi FC Binyasa Big Bullets ku Karonga. Banyamata adedza Dynamos akumana ndi Craig Sporting kudedza pamene Kamuzu Barracks ndi Mighty Wanderers pabwalo la Silver Blue Eagles ndi Civil Service United Panankhaka. Sabata ya mabusiness kwambiri ndiyovuta chifukwa mutha kuona kuti matimu amene tiyambire ndi masewero a Silver Strikers ndi Ekhaya muidziwa kale Ekhaya zimene ikupanga season inoyi si timu yoti mungadele kuti mutenga mapoints mophweka ndi timu imene ikumenya bwino kwambiri yakwanitsa kuyimitsa I think Bullets ndi Wanderers ndi kubwera pa Silver Stadium I think akhala masewero abwino kwambiri mmene mamenyera Silver ikumenyera Ekhaya lukhulupiriro kuti Saturday lili anthu aonera masewero ndi mutha kuona soti pali masewero a Bullets ndi Karonga ndi Bullets masewero ali ku Karonga kumene timu iliyonse ikapitako imakavutika ndi masewero amene apereka chidwi kwambiri amene akatola mapoints ukuka kumakhala kuti ndi mamuna tinaona Silver I think a different competition komabe zinaoneka kuti zinavuta koma Masters inakatenga 3 points inawina 2-1 imene ndi Kalonga koma akhala masewero okuka kwambiri Tizagwirizana. KB ndi Wanderers ndi kwawe KB kuenda mwapendapenda koma mudzi wakaleso ndi mipira yathu mukakhala kuti mwayenda mmakhala mwatayika akubwera pa Silver pamenenso matimu ambiri sakhala ndi freedom kwambiri kuti mmene amamenyera ngati chero zoti Wanderers ikumenya pakamuzolo pa mpira amakhala magemu aja kuti mumapangalirayo ni second balls kuti mumayang'anitsitsa kuti mudzithana ndi mipira ngati imene ijayi so mutati muone masewero atatu awawa ndi matimu amene ali kumtunda ndi masewero sovuta kwambiri palinso dabe apo kwa Silver ndi makamaka Bricos ndi Silver Musazolese chibana. Musazolese chibana. Dabenya Bricos ndi Silver Dabenyo Lilongwe Musazolese chibana. so koma muone matimu onse amene ali kumtunda akuoneka ngati kuti ali ndi mafixture azovuta kwambiri ndi ndikukhulupirira kuti ikhala wiki yabwino kopambana potengera ndi fixture amene ikuonekera chabwino nkhani ikhudza tine Super League timalize program ine Blue Eagles ndi Silver azoya akanachitako ndithu anakata akanachitako ndithu apezeke nakake nanga sizikuoneka kuti koma akocha anachokapo
koma kocha agwira ntchito ya dziko ali ku Morocco nkhani imene zakambirana zikatha tanena kuti siyabweretse but anyway kuletsa gagata izo zongo joke, but on a serious note I think Blue Eagles ndi Silver ikhala game yabwino kwambiri chifukwa chonena kuti Blue Eagles panova is flying. I mean ili chakuntunda kwenikweniko gunyuzana ndi matimu amene ena amaganizira kuti mwina ndiye matimu akuluakulu koma Blue Eagles ili chakumeneko ndi squad yonena kuti aliyese samayipatsa mpata koma zikuoneka kuti achita bwino kwambiri, and actually kudos squad Kireke Msaka kuona mphunzitsi wa timu ya Blue Eagles akira ntchito yotamandika kwambiri, anathamangisa maplayer ndikupeza kuti ena kwa technical panel kubweresa ana from the reserve side team kumapanga perform chonchi. It's really amazing zimene akuchita Kireke Msaka kuona ku Blue Eagles. Pamene ku timu ya Silver so mene kupaja kuli wachiwiri a John Banda pachada ali kumeneko paja nanga siwa jana anasiya kena kwaponya mutekeni kapani wachiwiri ndipo father kena kusani kena kono iwo and the Holy Spirit. oyonda Holy Spirit. Yeah, so I think ku Silver things are not looking good. Ku timu ya Silver of course ena kunena kuti mwina is because of the absence ya head coach. Ndeuti yaonekera kuti mwina mphunzitsi ndofunikira kwambiri ku timu ya Silver ndikhulupirira mwina akabwera mwina zikhala zinthu zabwino kwambiri, koma tikukamba zonena kuti panopa masero akuchitika even mphunzitsi kulibe. I think yakhala masero abwino kwambiri. Ndimalize ndi masero malize ndi UEFA Super Cup kuti zimeja ndezi back to back koma sina game yosangalatsa. PSG yakhala akatsira UEFA Super Cup kugonjetsa Aston Villa 2-1. Yeah, I think it was a good game kwa ine chifukwa chonena kuti it was involving a team imene sungayembekezere kuti itausera mu Super Cup imene ndi Aston Villa. Chifukwa chonena kuti PSG it's a big team. Aston Villa zoti ikanatha kupita all the way ukawina Europa alise sangayembekezera koma anachita bwino afika mu Super Cup against all odds. Timachita kudziwa kale kuti I think PSG ikhala ndi upper hand and zachitika amene zachitikira munji. I think akupitiriza be dominance yawo ku Europe chifukwa even last season ndi omwe osamena masungu apapa ka defend Super Cup. Yes. Ndi zinthu zabwino kwambiri kuti zangopitirira amene zinalire koma it could have been great ikanakhala Aston Villa yawina nanga si mwana wagwetsa wankulu, but congratulations ku PSG and ukhulupirira kuti even Aston Villa yaonetsa kuti chaka chinocho mine abweranso ndi mpira wabwino kwambiri. That young boy wabwera I mean after my struggles work payment ndi zina zotero kuchinya chigoli, good for him komanso good for Aston Villa. Mina apange translate that performance kwa zaka 17. Yes. Apange translate that performance ibide ku EPL mwina ikhala zinthu zabwino kwambiri. Zinaikanika Chelsea. Ira renga odi. Timu yanu inachita bwino. Tikateronso tatsiriza program imeneyi ya game plan pano pa Zodiac. Mbadadera nthokoze Aida Mambazi, Hudson Bisani komanso Devi Mpinga ose awala tumapoki mangani anyamala amene agwira ntchito tamandika kwambiri kuti program imeneyi iteke pano pa Zodiac. Tikumananso Sabata mawa lachitatu pamene tizakupatseni program ina game plan koma taonekerapo zokhudza team ya Scorchers yomwe yafika ndime yotsiriza ikumana ndi Cameroon pamene masewero akuyembekezeka kuchitika la Mulungu likudzali. Cameroon yagonjetsa Morocco 3-1 kudzera pa mapenalty pamene timu ya Malawi yagonjetsa Algeria 3-1 pa open play kuti idzipezere malo kwa nthawi yoyamba komanso nthawi yoyamba kupita ku mpikisano umene timanaponso kukhudza FDH Premiership kuti kodi masewero anali bwanji sabata yapitayi komanso tiyembekezo tani sabata ikubwerayi. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo ndifune nthawi yopambana.